Tasegui. Ahí está, los grandes amigos Jinete y Amazonas, Jesús Gómez Vareiro, Capitán Luis Gómez, ¡Guate, coy, capitán! ¡Eh, eh! Y la banda Los Comanches, Ultrasonico, ¡Guata uniendo todos los amigos! Rompecabezas de core ya po hace maeta se movía. O así va ese sepa mamo y merecine y por y vengo poca la pena. Se lle poco a cami para y con ese neco. Eka ana yuye, ta que cuaico señor. Ahí está la familia Rubén Vareiro que trae presencia al amigo Santiago Bucabuy Rodríguez. Estamos festejando 16 años con todos los compañeros presentadores y el amigo Miguel Pacuí. Dice. Se lle poco a cami, mana y con ese neco. Eja ana yuye, ta que cuaico señor. Muchas gracias, familia Gómez Vareiro. Muchas gracias. Adelante, captando las mejores imágenes. Alcides Rivas. Para todos los compatriotas que están viendo desde Curuzuño así Luque, a través de acá, Alcides Rivas. ¡Arriba! Al caer la tarde de un bello día sábado Ensille mi pingo y el rancho alegre perrumbea. Mi guapo alazán, compañero fiel, jaigato pere. Aunque mombere, roa que baila. Te llevo en el alma, chinita linda, llevo de mí. Al compás de tranco de mi alazán debe apuraje. No tiene la traba y milagrosa tu paz en mí. Te causa sufrir, la que por haber. Hoy me necesita será aroma. Cogiendo esa serena y pambu. Mayagua-mi, ay pamañaroma, aviso ya poma, agajañando. Aserendami sepe ay cuaba. Jamás que angui o tranque a ver. Obtente baixala se deseaba, agua que se jamás sino que muy Muchas gracias, muchas gracias a estos grandes amigos. Seguidamente. Adelante Alejandro Rodríguez. Me enamoro de ti, bella mujer, me encanta tu mirar y tu cuerpo también. Si eres mía, tú serás la dueña de mi amor, al que yo cuidaré. Comanche, señores. Alejandro, Cristian, Robert, Capitán de Gómez, Beto, Aníbal Páez. Eso. Me enamoro de ti, bella mujer, me encanta tu mirar y tu cuerpo también. Si eres mía, tú serás la dueña de mi amor, al que yo cuidaré. Qué ganas de abrazarte, qué ganas de besarte, te juro que te amo como a nadie jamás. Esta noche de luna, embriagarme quisiera, cubrir tu piel de besos, hasta morirme de amor. Ahí están los amigos que representa Alejandro Rodríguez, Capitán Luis Gómez, Beto, Cristian, Robert, Aníbal Páez. Ejapysaka kuñataĩmi, ko che añomi mba'épa ha'e, che tarovaite rohechasemi, ndapeichagua reikose, rekoa guive che akãvai, añandu porã che tavyeteve, oikógui che akãme ne ñe'ẽnguemi, ndapeichagua reikose. Gracias Alejandro Rodríguez y con este tema, Tupãsy Ka'akupé, vamos a recibir a la Amazona del Rancho Tupãsy Ka'akupé, Félix Pérez Cardoso, Griselda Figueredo, Rey Páez. Vamos Griselda. La acompaña Verónica Aquino, la polaca. A Griselda Figueredos, Rancho Tupãsy Ka'akupé de Félix Pérez Cardoso. Vamos Griselda, compañero Aníbal, Juan Colmán, Vero, Cristian, Rancho Tupãsy Ka'akupé. Desde el departamento del Guairá, Félix Pérez Cardoso marcando presencia. Aquí en la granja Pocabé, Griselda Figueredo. Eso. Gracias Griselda, muchísimas gracias Rancho Tupãsy Ka'akupé, gracias Vero, Aníbal, Cristian, Juan, muchísimas gracias.